Nyob zoo, nyob zoo tag nrho rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Yog hais tias leej twg los pom kuv daim clip video no ces thov pab saib kom tag na. Hmo no kuv yuav los qhia txog ib lub xab npum rau peb sawv daws tau paub hais tias lub xab npum no nws zoo dab tsi yom. Lub xab npum no yog lub xab npum zoo rau peb cov niam tsev los yog hais tias peb cov viv ncaus coj coj khaub ncaws dawb na. Lub xab npum no yog kuv muab tshuaj ntsuab ua xwb yom, siv tshuaj ntsuab los ua xwb na. Lub xab npum nws ntsuab ntsuab li no yom, siv tshuaj ntsuab ua xwb na, nws zoo heev. Siv ntxuav dab dej xwb pab tau rau kom yus lub cev nws huv si thiab zoo nkauj tuaj yom. Yog peb cov poj niam yog coj khaub ncaws dawb yom, ces nws yuav muaj pob, yuav xoo pob, ib tug mas nws xoo pob rau qhov chaw mos thiab yom, ces khaus khaus li ntawd na yom, nws khaus khaus li ntawd ces yuav tau siv lub xab npum no yom, siv lub xab npum no qee ntxuav rau ces yuav ua rau koj nyob tau xab npais thiab zoo tus qab. Kuv tus kheej kiag los kuj siv lub xab npum no na, kuv muab tshuaj ntsuab ua xwb ces nws zoo heev, nws pab tau zoo heev. Kuv thiaj muab coj los qhia npeem pas rau peb txhua leej txhua tus kom ho paub ho coj mus siv thiab pab rau yus tus kheej kom zoo thiab yom, thiaj tsis nyuaj nyuaj siab. Yog thaum peb muaj ib tug kab mob zoo li no lawm ces tsis hais koj tsis hais kuv, tsis hais leej twg na, yeej nyuaj siab txog ntawm yus tus kheej. Yog yus tus kheej tsis noj qab nyob zoo ces yeej ua rau yus nyuaj siab poob siab yom. Yog li ntawd txhob ua siab deb los siv lub xab npum no, nws zoo heev li. Kuv muab tshuaj ntsuab coj los ua xwb yom. Kuv ib tug kiag los kuj yog tug coj khaub ncaws dawb loj loj thiab, ces nws xoo pob khaus li ntawd na yom, ces kuv siv tus tshuaj no xwb kuj ua rau kuv zoo tus qab lawm. Ces kuv thiaj li yuav los muab lub xab npum no qhia rau peb txhua leej txhua tus, rau peb cov ntxhais los yog peb cov niam tsev uas muaj tus kab mob xws li kuv hais no, ces txhob ua siab deb los siv lub xab npum no. Tus nqi nws zoo zoo nkauj xwb, nws tsis kim na. Yog hais tias koj yog ib tug neeg uas muaj tus kab mob zoo li kuv hais no na, txhob ua siab deb, qhib kiag koj lub siab los nrog kuv siv. Yus yuav tsum tau kho yus tus kheej thaum nws tseem mob me, txhob cia nws twb mob loj loj lawm koj mam li kho, thaum ntawd nws haj yam tag nyiaj ntau tshaj qub na yom. Yog thaum koj mob me ces kav tsij siv lub xab npum no kho koj tus kheej kom zoo ua ntej. Thaum nws yuav mob loj tshaj ntawd koj mam los kho ces nws yuav tag nyiaj ntau tshaj li thaum koj yuav li kaum tawm phav xwb, ces kav tsij kho koj tus kheej kom zoo thaum ntawd na. Yog hais tias xom cai no tiv toj tau.